ahéri mojlisottu pec goittó sai. Yián óilde añára beggún ek ek elakar fuain óileyo, zodi madrasar maze 150 zon fuain táki, in beggún decót mara accílam. Allah tabarak wa taala añáráre decót mar fuaindóre zeilla ek mar fuaindór dhikka solibálla kobul goijjé. Kiyamotor moidanot maze Allah tabarak wa taala beggúnore ek mar fuain hísabe kobul gorí loire jonnotor maze ala makam nosib goríbo. Hiyar bade bái, zendilla fottí zonottún báca asé, zendilla fottí zonottún están asé, zendilla fottí zonottún táibar gór asé, yahá tok ke fakittú táibolla báca asé, asé de. Añárattún ekkán gór accíl, añárattún ekkán están accíl, beggúnottún aró añárar behétor están óiye de añárar madrasa. Iyattún aró perecani hotá ki óit fare? Añárar ahéri zagagán ziyánor maze bosór tiya horailám, lasot duniyat duniyari no fari. Hétolla beggúne madrasagánore kúli faribolla Allattú dua goríba. Nombor 2 óilde, añárar zibá zubani báca asé, añárar zibá zati báca asé, endilla báca cíkóba bout zon asé. Ér bútore añára cómoi faite thaim maze añárar báca, añárar zati báca, añárar madore elmi, añárar mar báca, zibá niki Rohingya zuban asé, zibálla mehénnot goródde házaro zon asé. Ér bútore zibár maze honó bul nai, zibá bout age óite soli aiyér, añárar Arkan Rohingya Education Board hoiyóre, zibár mehénnot goróya, añárar sorbora sortaj, dinor uggúa hás gorí Arkani Rohingya koumor uggúa sipahsalar, añárar janab mastor Nur Muhammad Kullumi barakallahu fi hayati, tai Saudi Arabor zobinot tákiyóre rait din 24 góntar maze sirif 2 gónta gúm za. Ar baki cómoigan nizor madori elmir dase mehénnotor maze hára. Héndilla honó báiye zodi niyot gorí táke de fonná foribólla, madori elmire cíkibólla, zibár nam Arkan Rohingya Education Board, zibár baniye muhtaram Ash-Sheikh Al-Mastor Nur Muhammad Kullumi barakallahu fi hayati, Allah ibar sehétot, afiyotot, hédmotot, mehénnotot borkot ata formok, inore zoriya banai, inore usila banai, jahannamottú basi jonnotor maze foóñsibólla toufik enayet formok.